An lá seo trocha cúig bliain ó hin, chuí déascar díolseach an ansaí I Sráid Bombay I gceantar bhóthar na bháil in Iarthar Bhéal Feirste. Dó bhain pobl Cathalicach as I dithe. Dág an tansaí rian phobal an cheantar a bhailí le haid affran speisialta a manisteir chluan áir the inniu, manisteir a bhí faoi léigear in 1969 freisin. GCathair san manisteir go méid an manisteir scrista freisin ach bailíg muinte na háite mór himple bhí bhóla ar clog an sépal an seo agus tháinig na daoine agus bhí ag cosint an áid. Tar éis an ansaithe tháinig roinnt gailgeoirí sa chathair le chéile chun na tithe I Sráid Bombay a thógáil. Is rud mór a bhí an den phobal a bhí hart in sa cantar go gneanna muid rud ag an fiúntaach go gurthamuid tithe éisiréis agus beidir go méid sin na coidú ag idir an dá phobal mar a deartha sin an smúitiú bheagan ag an am ag dí rud a bhád níos más an dhé sin ar náide agus thuí rud a smach dá le troblaide de. Cé gur Mariú Gerald Macaulay báil de grúpa óige an IRA na fianna agus é a géirí na tithe I Sráid Bombay a chosint, cáinú an IRA go géir, tuisc nár chosint siad an ceantar ón onra díolseach. Go deimhin tháinig an IRA sealadach ar a bhód mar gheall ar Sráid Bombay agus breanítar ar an achtra mar hús na driblóidí. Moira Kilóran nuacht TG gCathair Bhéal Feirste.